Каъба. Яни къыбла деген сёз, къыбла. Не затдыр къыбла? Биз булай къыблагъа бакъмакъ деп къоябыз. На самом деле, гьали къыбла деп айтагъан зат, бакъмакъ деп айтагъан зат. Къыбла сени багъагъан еринг. А къыблагъа бакъмакъ дегенде мурат, къыбла деген, ай, Каъбагъа бакъмакъ деген мурат. Шу Масжидул Гьарам, Маккадагъы Каъбагъа бакъмакъ деп айтагъан мурат. Намазда шу намаз этеген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам вакътисинде асгьабалар, башындан окъ Аллагьу Таала намазны борч этгенден башлап, шо Каъбагъа багъып туруп намаз къылып тургъанмы? Яда нечик болгъан шу ишни масъаласы? Гиччирек кюйде, англашылагъан кюйде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, имам Бухари, Муслим гелтирген гьадисинде эсгере: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى نحو بيت المقدس 16 أو 17 شهرا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Байтул Мукъаддасгъа багъып, ай, Иерусалимде Байтул Мукъаддас, Акъса межитге багъып, 16 яда 17 ай намаз къылды деп. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب أن يوجه نحو الكعبة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Каъбагъа багъып бакъмагъа сюе эди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг Аллагьдан буйрукъ гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Каъбагъа бакъгъан. Аллагьу Таала Къуранда эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Аллагьу Таала айта, Аллагьу Таала айта: «Мен гёремен сени, ай, уьстге багъып къарап, менден тилейгенинги мен гёремен, билип тураман, сен Каъбагъа бакъма сюегенинги», — деп айта Пайхаммар алайгьиссаламгъа Аллагьу Таала. «Мен сени сен рази болагъан къыблагъа бакъдырарман», — деп айта. Сонг Аллагьдан буйрукъ гелип: «Сен бетингни Масжидул Гьарамгъа багъып, Каъбагъа багъып бакъдыр намаз къылагъанда», — деп айта. Ва Аллагьу Таала бары да бусурманлагъа айта: «وحيث ما كنتم», сиз къайда болуп къалсагъыз да, ер юзюнде не якъда болсагъыз да, машрикъде, магърибде болсагъыз да, «فولوا وجوهكم شطره». Шо Каъбагъа багъып бакъдырыгъыз бетлеригизни намаз къылагъан заманда, деп айта. Шу аят булан Аллагьу Таала Байтул Мукъаддасгъа багъып намаз къылып турагъан бусурманланы Пайхаммар алайгьиссаламгъа бирче бакъдыргъан Каъбагъа багъып. Гьали мунда айтды, 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып тургъан деп. 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа къылып тургъан дегенде мурат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гьижра этгенде, Мадинагъа гелгенде, Мадинада 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып тургъан, сонг Аллагьдан буйрукъ булан къылгъан, бурулгъан Каъбагъа багъып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьдан буйрукъ болмагъан сонг, шариатгъа къаршы чыкъмагъандан сонг, жугьутлагъа, китап агьлюлеге ошама сюе болгъан, олар этеген затларына къыйышма сюе болгъан. Ошама сюе болгъан не? Къыйышма сюе болгъан. Неге? Оланы динге гелтирмек учун. Аллагьу Таала да шону яхшы гёрюп, бу къыбланы этген Байтул Мукъаддасгъа башлап. Байтул Мукъаддас кимлени къыбласыдыр? Бану Исраиллени, жугьутланы къыбласы Байтул Мукъаддас. Иерусалимде Акъса межит. Муса пайхаммар, Иса пайхаммар, Юсуп пайхаммар, Якъуб пайхаммар, шу Бану Исраиллени пайхаммарлары, оланы къыбласы жугьутланы Акъса межит. Акъса межит. Ибрагьим пайхаммарны къыбласы болгъан Каъба. Ибрагьим пайхаммар бизин Пайхаммар алайгьиссаламны уллу аталарыны бириси. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о сыялыгъа оьзюню уллу атасы Ибрагьим пайхаммарны къыбласына бакъма сюе болгъан о сыялыгъа. Тек Аллагьдан буйрукъ да бар, бу якъда къылма тарыкъ деп, бу Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып тура болгъан. Сонг не болгъан? Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып турагъанда жугьутлар айта болгъан. Къарагъыз бу жугьутланы яманлыгъына. Жугьутлар, жугьут деп айтагъан къавум, кёп пайхаммарларын оьлтюрген, кёп пайхаммарларына хыянатлыкъ этген къавум. Лап да кёп пайхаммарланы оьлтюрген къавум бу. Кёп хыянатлыкъ этген къавум. Аллагьу Таала берген ниъматлагъа къаршы чыкъгъан къавум бу жугьут. Булар айта болгъан: «Я, бу Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин динибизге къаршы чыгъа, оьзю буса бизин къыблагъыбызгъа багъып намаз эте», — дей. Аллагьу Таала нечик де буланы зат этмек учун, булагъа яхшы болмакъ учун Аллагь буюруп, буланы къыбласына багъып къылдыра Пайхаммар алейгьиссаламны да, бусурманланы да. Булар буса, а бу Пайхаммар саллаллагьу, Мугьаммад саллаллагьу алейгьи ва саллам бизин динибизни юрютмей, оьзю буса бизин къыблабызгъа багъып намаз къыла. О заманда Пайхаммар алейгьиссалам о саялгъа сюе болгъан, о саялгъа да бир маъна. Бир дагъы оьзю уллу атасы Ибрагьим пайхаммарны къыбласы Каъба экенге бакъма сюе болгъан затгъа багъып, Каъбагъа багъып. Аллагьу Таала шо Аллагьдан буйрукъ гелип, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам дуасына, Пайхаммар алейгьиссалам дуа эте болгъан: «Аллагь, шо Каъбагъа багъып къылма сюер эдим, шо якъгъа багъып бизин къыблабызны этсенг», — деп айтып, Аллагьу Таала дуасына жавап берип, Пайхаммар алейгьиссаламны, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам да бусурманланы къыбласын этген Каъба. Гьали бу ерде сорав тувулуна. Пайхаммар алейгьиссалам, бусурманлар 16-17 ай Мадинагъа гьижра этгенде къылгъан Байтул Мукъаддасгъа багъып намазны, сонг Каъбагъа багъып бурулгъан деп айта. Намаз борч болмагъан чы Мадинада. Намаз борч болгъан Маккада. Зат, Миъраж, Исра вал Миъраж болгъан Маккада. Гьижра этгенчеге де Маккадан о Пайхаммар алейгьиссалам да, бусурманлар да намаз къылып тургъан. Маккада къайсы якъгъа багъып намаз къылгъан деп айтагъан сорав бола мунда. Мунда алимлер арасында хилаф бар. Бирлер айта, Маккада туруп да, Маккада Каъбагъа багъып къыла болгъан дей. Затгъа, Мадинагъа гьижра этгенде, Аллагьдан буйрукъ болуп, Байтул Мукъаддасгъа багъып бакъгъан, 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып туруп, сонг къайтара Каъбагъа багъып, Аллагьу Таала буюруп, къайтара Каъбагъа багъып бурулгъан. Экинчи мнение, бираз более достоверное мнение, экинчиси, Маккада да Байтул Мукъаддасгъа багъып къылгъан. Маккада да Байтул Мукъаддасгъа багъып къылгъан. Пайхаммар алейгьиссалам Маккада нечик къыла болгъан? Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам Маккада Каъбада намаз къыла болгъан. Каъбаны о ягъында токътай болгъан намаз къылагъан заманда. Каъбагъа багъып багъагъан кюйде де ва Байтул Мукъаддасгъа багъып багъагъан кюйде де. Пайхаммар алейгьиссалам оьзю Каъбагъа бакъмагъа сюе. Неге? Ибрагьим пайхаммар алейгьиссаламны къыбласы экенге, уллу атасы. Аллагьдан буйрукъ бар Байтул Мукъаддасгъа багъып. Ерини алдына Каъба болгъандан сонг, Каъбаны бир ягъында токътаса, Байтул Мукъаддасгъа багъып багъагъан кюйде, Каъбагъа да багъып бола, Байтул Мукъаддасгъа да, экисине де багъып бола. Маккада Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам шолай къылып тургъан деп айтып эсгере бир-бир алимлер. Сонг Мадинагъа гьижра этген заманда олай этип болмай болгъан. Неге? Каъба бирси якъда, Байтул Мукъаддас буса бирси якъда. Уже мунда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинада Аллагьдан тилей болгъан, зат, Каъбагъа багъып бакъдырсын деп айтып, къыбланы Каъба этсин деп айтып.